Merpati titi prikiti, sebuah anomali yang berbentuk burung merpati dan juga suka muncul di bulan puasa. Sebenarnya anomali ini hanyalah seorang pria biasa. Tapi karena dia suka kalah lomba adu merpati, jadinya dia mengutuk dirinya menjadi seperti burung merpati. Konon katanya kalau ada yang punya burung merpati, mereka bakal didatengin sama anomali ini di jam 3 pagi. Sekian info dari saya dan terima kasih.